Ini atapnya udah jadi. Selanjutnya kita pasang maaf ya teman-teman, tadi ada yang salah, lampunya tuh lupa. Pasang bagian atas lagi. Kita cari ini. Terus yang ini kita nanti ke sini. Terus ini sini. Kita ambil lagi, terus kita ambil lagi yang satunya ini. Terus kita ambil yang kayak gini lagi. Terus bagian ininya atasnya kita pasang ini dua-duanya sama yang ini. Terus bagian tengahnya kita pasang lagi yang kayak gini. Terus kita ambil ininya, satu lagi. Terus kita ambil yang ini. Terus sudah tuh kita ambil
kita ambil yang warna hitam nih, terus bagian dalamnya. Terus ini satu, terus kita pasang bannya. Terus kita pasang ini satu sini, kita pasang lagi bannya. Terus ban belakang dua, ini satu sama yang ini satu. Terus kita pasang yang ini. Terus satu lagi kita pasang yang ini. Satu lagi kita pasang yang warna putih ini. Terus ini kita pasang dikit lagi. Kita pasang karetnya lagi. Karet untuk bannya. Ini bannya udah jadi teman-teman. Kalau mau di Indomaret yang dekat. Baik teman-teman, assalamualaikum, sudah semuanya.